Ameni, ameni, ameni. Fia pito ke ma fai maria ni ke hoko ko te ta proclama yo weekend to be pa me South Auckland New Zealand loa I ki muy mai ko sisu be ko tali. Ka ki muy ko tai tai fia do ta ko to be pa me te fita hoko do fa nga te proclama sisu ko tali ai fia ma lo to ta ke lava ki ta ka nga ka frataha. Fia pito pe pe ke nga he ka nga me a pa pe ke sino e ki pa pe ke konga ai family o tau ke fitness aki I fonga ko eni o te ke fok masisu ka ave hono kakai o be da tal fia ko wa fa ko sisu ka di tan de tape ki na ko o to fitu ke ai be foki ke te na dolo o kau frataha online he fiafi ko eni pia ki mo e ke hokat mo pa mo tau ki programa ko sisu be ka tali fa pe ke whātau lotu hiri ni ko ia te hoko atu no be ta honge ki lotu to mafi ko ko mau ta mai fai vane a Fiona ki ta phaho hua fa ki hoko mai pure fai ho fina ngalo to tanga ta mau ia ka awale mo te foki mai ia ka sisu ko mau e ki pa mo mau fa mo oi ameni hange ko lotu tau fai ki tau ke fai fina ngale o tua ka awale ba ko te foki mai ba pehea e kore I hawani ke hoko ko tai pe I lau mari te tau hange ko ia tau osisi tu apa mi ai he ngai weekend ko to pe ke mo fa mari ke ta hoko atu te ke fok masi suk a mi no kakai ka pehea e kore ke lava ngau aki ai nga he fonga fai mo fua pe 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 foki nga le fai mo fua kore pe ke hu fanga e fa tapu ka tu pe ke ata mo oku ai nga he fonga fa fai mo fua au pito ko hi ko tau fa nau pa pe foki ki ha ke ni ihe to kauma muyangi ko ke na lava ke mahino le pe ke tau ke fitness aki frataha I mahino ta tau pa me ma mo ui ko fola o tua kai ngata I foki mangai falo ta fala mari e o fa ka watu I tau programa ko ni pa pe foki fa to ko fa fine ka nga maheni ka nga mea te ke hokat ke tau programa sisu ke tari pe pa ke ma mo ui ku fa be ke ke la fela sorry kataki ke fai haki hiva hange ko fa anga mai ni ko fa sai hiva pe ku kai te ke sai he hiva pe ku kai ke fu tatau mo fie ma o ke mari mo fa ofa pe mo to le yang ki o fa kau ka ko sai pe ke hen ke la ta ofi ko programa pe ia pa min te fai ki hiva pe no faria ko vaka mo ui ko vaka mo ui ke te au taha pe ko sisu ko vaka o ek vaka ya sisu ko family o ek vaka ya sisu ko talavo baka fine moi o ek vaka ya sisu ko tau fononga fai o tatau pe ya pe mo folau tahi ya ke taulanga ua vaka ko ia e fonua ko pau ke ia hono ka pasa pe osi pau mai ka pasa ko ia asia de folau ke fai e fononga pe ko hono kapiteni o pau pe moia nai ospasi e mala ko ia o tataki folau I oseni pe aku pehe ki hiva ko ni ko tau mo ui ko vaka o folau pe ako vaka ko ia te ke taulanga uai pa mo ausi ai taulanga fie mari be mo fia ka ko kalaisi ai vaka ko ia pe ko kalaisi ai kapiteni e vaka ko ia ki hiva ko ia ko te hiva pe mo taha kau ngā au ki he eki brother Isleri tui ko fai fikau Isleri tui he foki ki hoku hoa te mau ngā ki hiva ko ia ia ta me tau Alabama Uluaki Petra Singers pe ko hui whakatonga ko Petula ai ngai tau ko maliu atu whampe ki mau te whai ki hiva ko ia ke aki e tau ki programa he fiaf ko ni e uto glea no a muyange hiriange hiva ko ni na mo tau whakaukau I whakatolah pe me ma mo ui ka koe wholofola o tua ko ia lewa te tau whanongo lewa ke ki hiva ko ia I he fia fini
lua au ku ia aku takani Ile ohia me he fili Oku ilo I koe koe tumi Oku ilo I koe koe tumi Oku genau ki mopule koe I he matani Eke ia I he kumamahi Mama kurata mai Aku ilo I koe koe tui Ne hoko mai ki hataimi Ne mole ai foki moi amanaki He lahi ai peau E hake fu'u mai ki wakani Kana ane hifo mei he langi Koe e ki wakape o kumo'oni O ilo ai a sisu koe kapiteni e folauni O ilo O ilo I koe koe tui Mopule koe I he matani Hallelujah Ia I he kumamahi O ka mama kurata mai Oku ilo I koe koe tui Hifo mei he langi Koe e ki wakape o kumo'oni O ilo ai a sisu koe kapiteni he folauni O ilo O ilo I koe koe tui O kuge nao ki mopule koe I he matani Hallelujah Ia I he Mamahi, Oka mama kurata mai Oku ilo I koe koe tui Oku ilo I koe koe tui Oku genau ki mopule koe I he matani Hallelujah Ia I he kumamahi Oka mama kurata mai Oku ilo I koe koe tui Oku ilo I koe koe tui Oku genau ki mopule koe I he matani Hallelujah Ia I he kumamahi Hallelujah. Whamalong ke o toa ko hiko whaika maari ko e ni na tau whantodos whanonga mea I ki hiba na o atu. A kone haka o peka pole me whāto lahi pia mo poupou ke ta mo'ui e whanonga koe. A whao I ki hiba ko ia ia taha ngai testimoni e mo'ui ane a whi. E kei whaka mo'o ni'i talo me aho na e whaia sisu ai whari riu ke ku mo'ui. Pena whao ai whangi hiba tala loto pe kawai hiba koe ni. Ko sisu pe ko waka mo'ui o ku pautaha ke tau nofo ai ka mo heka ki ai. Lahe ngai waka ku wholau ia ke ngai whitu ke he. Lahe ngai waka ku iai ngai kau pailate profesionale ke he iai. O kunau ta alo mai ke te koe ke heka ange. O kunau a ui mai ke te koe o whaari ari mai e whitu ngau alu ki ai. O ku iai ngahi le leiba mai ngahi
na whaaraka po whakarea mai gai ngai tāpuaki ai. Yes, they can do that. Wai nau whaahinga tuaki mai, pag nau tuaki mai nau ngahi totongi o maa. Nau lahi au kolo ai ni ihi ki ai, lahi hekai tala loba me whini mui iai de ahoni. He ko uhi ko naturally pe koe na tula ia tangata ko whai mai tangata he ahoni ke nau wok pe tamo a eva pe i high class pe ko ha whahinga mea ke iloia ki nau tolu ko hai ki nau na whawai hiva ko ia na tuk whakatoka ngā iai o asia he konga lea i hiva mo ui fo pe tau na ku whata au ngai ngai mea katoa pe ia na e whakahi ari mai pa nau toki lea i hiva mo ui fo pe o say goodbye ke mo ui ko ia ane afi o say goodbye ke nau tuaki mai o ku whai ka me nau whakahi ari mai kau laka au ke e ki neongo o ku ikai ke mata lelei ka te ki nau tolu ka e toki mata lelei a pongi e taime te whoki mai e sisu ke awe honi akai Kaya ki hiva na watu e brother isi fa pikau isi a be foki ke kau hiva Petrol Singers na whakakau ngā mari e aniafi ko sisu be ko e wakal mo te hokot maki tau dolu i whaadolahi no he ko hui te toki lawe a mo yange i he kahau pe ko ngahi wike ko toi mai ko pau te whanga mari e ko hi ko na kulame ubi ke ko si fa fela ve o hange go ni o ku ha tu i o ku tafa aki to he ma e fa kau ko ia ai malo hi ko ia a ho fo fai ha decision ha fo fai ha feeling pe ko fo feeling ko ia pe ko a first decision ko ia he kai te tatau ia pa mo second mo third a ko ia fa kai foi tui pe ko family ko pe ko pure anga ko pe ko o hange ko ia na aku talanoa ke ubi ke ko mari wa tu hange ko aseta aki ko ni kita no ibi pa mo atama first decision is really powerful to care about it ke tokana ki ai he ukiai ho make decision na au ia he nofo family ho mo i fa foi tui o do donu ke fatanga nga ia hano value pe mo hono fahinga power mono malohi he o ka pau e tonu pe ka pau e me tonu pe ka pau e ke tonu e iai hano fahinga affect a ana ia a moi yange i he fononga fai foi tui pau tala vogo e fine moi ko i he fononga family ko ia ka pau ko o ke osma ho ke nofo family pe ko fononga ai pure anga ko ia pau tau nofo o malu iha pure anga pe kono wharea mo oni o hange ko ia o tau wakai ka ihe ni ihe fofo whiri na whai e iwi pa mo atama na mekai a decision koe pe hau ke hakai mi o tau ke whi ao mai pa mo ia o mai ki ahon na kulea e ka venga ke wiko o si to really careful ke serious whamata doi i tau te fito ke konga tau mo ui ai whatu tamaki ai māsila ka mo hu mai ai ngau kopi a devolo ke ne ua sia ko toa kolope o antai a siaso eiki we have the chance of God ko whi siaso eiki i ahoni tau suke ngau kopi a devolo o tau whi mau ai lotu o tau whi mau ai ngau whakataha ke breakthrough he go he tau ke a kreine ki tau tore ai palomes a sisu kalaise new covenant ke siaso eki he feitu bete mo iai te iai neongo a lockdown neongo a hanga he ngahi lao e ngai pure anga o puke whakataha i pa mo siaso eki ke oa te lava hangahi activity pe o mama ngahi a conference mga seminar ke build up a sino otua ke carry on continually at evangelism ba mga area ko ya nyo tau o hai ki tau tolu i ngai mal e mafai o ngai lao e pure anga i ngai flu tau yai kau teke di aka soba ya kono sisi we have a good hope o kia amanak lele ke sino e 80 ko eu fa ko loto ya ki proclama ko ni Jesus is the answer. Still the same. Okay, the tao e peia. Asisu ana fi me honi mo pongi.
Neongo o hange o puri sia si o taulele atu ki he fai anga lotu ko de fu fale lotu lahi ko e sapate mo wiki ko to ape ku fonua kakai ia pa au kolo kakai fuka ofa e tai mini kata ko mo more e tai mini e bota que leda te sapate I okalani no silania look like a bottom empty hange ha fo hina ma au pito ki te ha bai ai Funes fare benia ku toe mai ai. Funes fare benia ku toe mai ai. Hange kono tua ko tafa. With the church of God. Fisia si ahoni. Og bule he COVID-19. Ko fetari. Og bule he afolodi I'm fine, feito ko fetali o kuia ha fai mea ku nau hanga o rule officers si ahoni ko fetali it's all about e ka venga o ki proclaman it's belong Jesus is the answer of feka of felave ia Pia moi ki I proclama ko niko sisu ko tali. Kia dia say no. Au ikai ke meia te kina toro. O hi e ko fute pia hange o ngau no mai. Ai te volo pia moi free peace ko ia e to fuka ha ba ta ua ba ta dol ba ta fa ke la ke ba ta fitu. Ai kamata ke ngau mai ke fai hono a fakakato e lau e fola. But the church of God, because Sasso Egi is still on the earth, okay, Imamani. Ko rule over Sasso Egi, ko Klaisi ko ulu, okay, Henbe. O de tau mana vahe. E te ulawe I whakaukau e honi, pa moe kahau, o ka pau te kei mai whainga maari e, I whakaukau, ke toe, to be more, to be more wisdom, to be carry on building up the kingdom of God or to building up the church of God through the darkness time. Ke to ia te tau tolu hangai poto fa tua ke to la hiange ke tau ke carry on building up the church of God through the darkness time. Ia taimi me ko ma fa bori ko. O ke kaka palapale maa ko vaccine ba moe dai vaccine. This is your own. O ke ia te koe o tari ba moe tahi. Ko palapale mai a ki hatau tangata ko ni ba moe Sasso Egi o ka pau he kai ke nau lava whakatawa ngai ai milo ai taini o whakatau ke prophecy ba moe timeline ai otua o os higitopi I ele whalofi. Tu lawa whelawe I whakaukau koen Kita kei mau ai poto o toi masi lange ane afi e kei hoko ato no langa sino eki ka oaleba kua whakakato ai te whoki masisu ke tau hake hono sias na glave kai ki mua te toi lawe beki ai he kuma kei malo ki hoku loto e taha ku ngawe ane nai pe na nofe ngawe hau ka te whihui koni where the church of God today ko fe ia ai siasi ai otua I he ngahi ahoni. Tupu eba me he whakaukau I he kusio ke ngahi whalelotu so empty. Maha. Hange whahina maha whanga whatapu amole. Empty people. Ki te haka kai ai. Kakoe ome whakaukau koe kia te au pia. Hawe kia te au whawhiu ia kia te au the church of God today. Ko whesia se ai o tua I he ahoni. Na leo ku pure sia o dua ai ko na nang I loto I he fare o ku nau puri ki fe. O gai the challenge pa me pore. E te matore ngau ngau fa fai fikau ke mau te tu frataha na mua. O gai ka tau issue a ki tau tore ko vaccine pa me ta vaccine. Ko tau issue o te don ke tau I ai pa ke au te don ke tau I ai fa mole.
ke tau ke hanga o te i a sino e ki ha ai ngai fonga ke te tau lava ngau e aki ke tau ke ia wai ke me mi pakotoa pe i e whare kotoa pe i e sino o tua i whaitu tataha ku nau i ai ke iai ho tau whatongia ke tau ki nau tolu mo ke whaman o ni i e whaitu pe ku nau i ai challenge ki nau tolu whatola hiki o te eki ke liliu a kalaisia pe mohono siasi o ku ke iai pea pe o ke totonu ke tau ke a forward eva pe tau ke unu pe ki mua neongo a darkness time o pa mo ngai time whakapo uri o tau whanongai ka aku koutuia o ku ke maalunga ke pe poto ai otua i hono siasi ke lava ke whihanga hangai pa mo ngai tu unga lotonga tau whihanga ngai te lawe whalafola pene no whalea e tohi Rockland Doba e tā wha bes hono tahaua. O whaam te ulawa e ki whalafola ka magtau tō hiriang kāti tō hoko atu. Ko hi te ulawa whela mei pea me mahu inga ke te build up au siaso e ki o te tau wafo he ofo ai ka kai hange ka kai i tu am o te tau lere o hange ko lere ai ka kai i tu am o te tau hanu malaunga o hange ko hanu malaunga ai ka kai i tu am. Please keep focus to our special calling from above. Tu ke tau tu o hange hatangata mo fine o gai a fahinga tau ke ie mala e o lo tu pe ko ie elia mo ui kia kalasi ke o e confuse a mamani Patana lai malanga mai fire he television e pe mo sia si kona na fihia lo wa pe mata pa ie finga ke hupa ko to e kia tu pe kia hu ton mo hu fa Famole danga pe fatata ya ki o te tau hange o ku confuse mamani ya na te fika hanga fulu ma helai ni o vale pe a ka nga ya pa me ka kai ki ala ni o ke stu ko ya e mo angene na te bina ha fe fe kolos mai sai ko example pe fatata ka ma inga ki ke tokanga ki o health i tu ngalo tonga ko o tau ya e i time ni sai Ako whaam ke tau tuu pea mo action wha whotunga i ahoni we still at the Church of God o tau ke ihe saso eke o na kanga fufu i saso eke ahoni o na kanga o fufu i a wha mo oni makalaisi i ahoni ko hinga ka tunga lotonga o tau po ui ai please ke poto pe Yono ke langa saso eki mo witness aki i kwong mo tayo tamu ui. Rockland Doba ta fa beson tawa. Pambe ko lang magtaw tol kinga ka talk about King James Vision liliw ko ya ay King James Vision pero falia. Pero ke pehe pe aki mo tol ko hi ko mo fai feinga ke ngai fot falau mari mo kumi ke mo poto hake i hono langa hake o siasio eki. Mo kumi ke mo poto hake hono langa siasio eki. O ko sa iya ngau aki ay New Living Translation. Au pere no fare ai, e refa papalangi. Ask God for those that will be of real help to the whole church. Real help. Tako ni mo oni ay siya sifra lufua ke hoko atu. Nalanga sino egi. Peke te poto ange a kinaudolu i hono tako ni iyo siyaso egi. Ke hoko atu ay ngawe ka olelo te foko ba egi siso. I refra tonga King James Vision of Mother Ferreira ke mo poto lahi hake foki. Sio lele mai, whanau ma kau hanga te ri ada whakau kau. I he ka mata anga,
na whamatala he wholofola tohi se nesi waha tolu. Pato pe koe vestula ki pele ne whamatala he wholopa. Pea na e poto lahi hake. Ahai. Pea na e poto lahi hake. Angata i he manu to tolo ko toape. Ai tau pepe koe foi. Highest 100% ai te volo o to koi mai. Gaya tau mua na iai i he kamata. Sai koe whakapuri na nga whewhe na e koe haeola na maa. Haeola na maa. Tala mai na e ha. Na e whele pe na e tō. Na e kona. Na i kona ai ngata i he kamata anga. He kau hi ka whamatala whalawhala, na i kai ke hau ia mua hele tā, na i kai ke hau ia mua kof koula, na i kai ke hau ia mua paanga, na i hau ia ba moe poto. Na i hau ia moe whahinga poto. Wow. Taramai na i hau poto lahi hake, ai ngata i he mono manu kotoa pe ia, na i whaupe o tuai kamatanga, ko ia na i hau akia kia iwi. Haka kia kia iwi. Even Adam failed in the beginning. Whampe ke u whaas osmak tau tolu i whakaukau koe. I whakaukau ta tau. Na ia kamata anga na i fail. Ka koe ahonu. Whaam ki whamap opo mai ai whakaukau koe ka te tau tō. Whampeke ulau mai i he ves ko ia. I te lau pe a ves ta tau, hina ngati ta tō kei hoko atu i he whiwhini. Pea ke pehepe aki mō tolu ko uhi ko mō whai whenga ke ngai whak whalau mari ke mō poto hono kumi, ke mō kumi ke mō poto hake i hono langa hake o siasi o eiki. Whampeke u lawe la vei ba me whakaukau ko ia, ko hi ko sesa e ki ahoni o mau inga au pito ia. Na ngau ke ki whiu ene nai ko whesea si he ahoni. Ko sesa e o kake u lawe i he leipo ches pe ko leipo lo pe ko hingoa si. O ko ngau i whakaukau i he area ko ene i he area si i he Universal Church. Universal Church because siasi whamamana ai otua aia o asi ko ia i ta noa i new kamane ni foi ko siasi o bui ko ekelesia ko ekelesia ia o ku ne hanga o me whakaukau ko ngati tau tolu ko whahinga ka kai e feitu ko pe ko feitu ko sa stonga sa ko le studone pe ko ha sa Missouriana pe ko assembly kan i te na dolu Universal Church ko ta no kai na nau tali io motoi ke ngau na fai sisu i he kolosi pe he nau toi ko ki ai o hange goni o ka fa aki to hema pe nau tali i ke nau mowi pe nau fa to mala me nau ngahi anga hala hangare ba ta ta si su kala si o frama ai na nga hia mo full e no full go ya ma go ya o asia ele be o fratau aki ko ya ta au kala si pe a ko ni i ko ya me he ahona na ta si su o ke ahoni o pa na na ke a eba e si su ko Universal Church ko Universal Church ko pe ko sia ko ta no ki ai e ha si su o to ha o kai ko siasi ko nia ko tua ki atu pape ko siasi moni pe nia pa ko ya peto e o tua e ni tai foki mai no way it's unbiblical way o kai fa fola ko sisu mati ta no besen ta balu ko pita ko pa te ulanga ho si e makani pe ko siasi ko ya o kai ta no ai ke siasi ko pe ko siasi ko o ta no ai ke Universal Church because sias falu fua ai otua pego eklesia ko eklesia ga ni ihi ko fama ba he me ba me mamani
ko hi nau doi kia kalaisi ke nau si ata mamani kana ha mui kia kalaisi ka me a ko ya mai kia hon o pau ke a eba ia kalaisi ko sia si ko e ha si su o ame be he fola a ko ni rakoli do ba ta fa vesna ta wa ya ke tau kumi ke tau poto hono ke lang ha ke saso e ki hon lolo tonga a tu unga o kia mama ni fai ngata a ke te fai hangahi programa ngai siasi tu ma ke tau toi poto ange ke fakau mo palani ma te molo ke hai ai sino egi i kai au pito te nau la ko hi e toki au e nau tau mu a fakakato e mati i e tohi whakaha ba tau tafa ngau ke tafitu mo toi tani la di dei la ngai me hoko e dai me pule ai a free piece fu ngata mon man ha ba me tahi alak ba me tahi ba mo mon man ba piece na alak ba me uda o go e go trinity say that to fakakata kina do wai ka ko senso eki ko hide ulabe amuyange e madi wa fa ko higa madi wa fa ko warning ye ke senso eki hame go behei o ko warning ke senso eki ko hi ko fe hui ai ka kai tui pe ka follower akalaisi e a ko ya taimina malanga si su e fala lahi Pero también na fucking mai na to tamai fola ia na to tolo kau wa ko nga ai ko ku kau follower kau mu ya kalasi o to ek yang si su ko ha o ke na mai no me na tam no ka si su wa ko ha timing ha nga fai longa te hok amai afe to famadala si su e madi wa fa is like a warning ke kalisia ne ko hi e ai fu fakatanga lahi because trial que se assim pero behesi su ke motokanga teria na ka aki modon dan behefa madala esi su na detail e madala ka ko hika to fehui ai kakai tui ke teia pero kakai tui ga ne represent assessor eki pero ui e honi ai mati wa fa ko trial Peko fatanga ia saso ekipa na talanga leva si su auto ya ke motokanga teria na kaka aki motolu. Ego hi tu wan ki motol ke tamate i. Wow. Na kamata tamate ia ne fe. Ta no si su. Ano mai. Hidanga le si su ko si su bena rakamata ai trial ko ia. Peko fatanga ko. Ko ina rakimate. Iko nga de tukwang ia ke tamate o hange ko sisu hange ko le sisu to kanga mo to kang he mo lo ya le ko yang nai mo oni na kamata be ba me ngai a ko ya na tamate frama ata ka apostolo me ka mumui ko higa fama on dia kalaisi pe me ye ha dia honi ngai fitu ka kai maman o ke ko pe tamate ai ke ko ha ko pe no tamate ka kai kristiane hey lucky you lucky me monu ia ko monu ia o ke ta o ke ngai pole mo ngai trial ko pe ngai fakatanga ko sasu ko pole mo fa to la eu to ko ta amuyang aku tu e mati wa fa o ga ko ngai ta no o ni ta o ni pole mo challenge ai ko hinga ka tu ko ai to fa ha no detail ko ya ai last day ka ko mati wa fa o me metano fa filave ia ki hono warning pe ko ki hono ke wake up ko ia ai kakai tu ke na tu to kanga ngi he ko ngai me an to ko nai hoko a mai ke ahoni ko ta hai ngai kamata ke te malo hiang ngai fa mama hida ngai fa tanga ko ya saso eki pe ko kina tolu ai fa na wa to ma di ta to fa ha ba ta wa ko ki mui besa mui ba ko ya pe ai ta na itala ai fungata snake shepherd pe na itala ai fungata tamai na le hauia ke ngai feitu ke o ia ia kakaya o tua ai na fai finanga o tua ke ni hanga tau e kina dol ke ni hanga o fama mahi fatanga a kina dol pe ke fa au a kina dol me ia o ke ahoni o ke fai pe fu ngata mi a ko te ia o le ba ta dolo ke pure ai no pe ko antichrist pe ko palo fitaloi
ika ki tau I he fu ngata ai konga la hia o ka kai Kristiane I ahon ka kono sis o ofa ka sisu ga ko e o ofa ma sisu ga dia o fa dang ke ta ko kina ki motor e o tua e feito mo ia te dok lave amo yange he ko hi he ko ko ki programa sisu ga tali ka ta pe ya ngai programa o fa ta mo ke pore I mo fa to la hi ko e ba mo I fononga vi time I taneti he te ke fok ma sisu ko he ko nia a Trinity Satan ko he ko mo ngahi ko pe ope mai ni a ene ngau o te wa ke fai a bongbongi submit ki ai ngahi pure anga ko to ka I ngahi pure anga ko to pe o I loto ai sino e palomes ko ka ko pole mo fa to la mana tu ko palomes si sukais e kai de neli aki e ia hono sirisi pe kai de neli aki ia ko e pemo ai pe tu ia ke la ko hanga ta anga tunga de tau au kia mana tu he kai loye fola ko pau ke whakapapewhape whina ngalo ia o tua ke hau ki hono sirisi he ko hono ofa anga ia I mamani patawangi ke tapu e kina ki motoro e o tua whidu mo iai ke pehe maulo tu ke te koe shova o fola mo lau maria ki nofo ia e whataha angani a ona hiri ka whaipe o tai ngata amen malo au pito la ke ka tari ke tau polo kalama I he fiaf koe ni mo ke kaum whakataha pia mo programa sisu koe tali petange tapu e kina ki motoro e o tua ka mo nofua tua whatu Ne hoko mai ki hataimi Ne mole ai foki moi amanaki E lahi ai peau E hake fu'u mai ki wakani Kana ane I fo mei he langi Koe e ki wakape o kumooni O ilo ai a sisu koe kapiten e folauni O ilo o kua